hanya senyum sumringah hanya di lapangan kali di lapangan SMA Katolik ini 13. Elna mungkin saja Elna tidak datang dengan gebetan hatinya di lapangan Kalimanis GP di lapangan SMA Katolik ini. Saya nanti akan pertanyakan mengajar timnya. Ya, kembali, yes. Tetapi masih tidak anak-anak yang mau, yes. Yes, ditembak saja tadi oleh anak-anak lagi. Yes, buat Elsa. Anak-anak 16-14 lagi keluar tambah satu angka. Baik, semakin sore semakin seru, semakin menegangkan. Selamat datang Bapak Andika Hasan dan kawan-kawan yang jauh dari Jakarta hari ini menyaksikan pertandingan Selamat datang ya Pak. Jadi Bapak Andika Hasan ini adalah anggota legislatif PDI Perjuangan ya. Jadi selamat datang, sudah hadir kepada undangan kami, datang jauh-jauh dari Jakarta walaupun dia orang Kaltim, tetapi sekarang dia berdomisili di Jakarta. Baik, kita pojok lapangan anak.